Oke, ketemu lagi dengan Joe Santos. Di video kali ini sudah bersama kita, sudah ada satu paket dari lazada.com. Saya akan unboxing sebuah produk dari Brika Indonesia. Jadi ceritanya ditunggu-tunggu seharian, sore tadi alhamdulillah barangnya datang juga. Ini saya pesan tanggal 22 dan alhamdulillah tanggal 24 hari ini sore tadi barang sudah datang. Padahal estimasinya adalah 27 sampai 30. Jadi saya pastiin nggak ngecewain lah, puas sekali. Terima kasih, thank you lazada.com. Benda yang saya pegang ini dikirim langsung dari Brika Indonesia Kota, Jakarta Barat. Mau tahu apa isinya? Isinya adalah gimbal stabilizer Brika B-Steady Pro. Harganya 1.299.000. Oke, kita buka bagaimana bentuknya, apa saja isinya. Kita buka sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Packingnya lumayan aman deh ya. Packingnya lumayan aman. Jadi insya Allah barangnya juga masih dalam kondisi aman. Oke. Nah, ini barangnya masih virgin, dari sana juga lihat ya. Kita buka. Dan ini isinya sepertinya dari penampakannya kita intip, ini ada hadiah kaosnya dari Brika. Wow, kita dapat kaos sama surat cinta dari Brika untuk pelanggan setia. Lumayan, nanti kaos ini saya pakai ketika mencoba si cantik Brika B-Steady Pro. Keren pemirsa, tuh lihat nih, keren banget nih. Udah plastiknya udah kebuka. B-Steady Pro 3 axis smartphone gimbal. Di sini ada tulisan compatible with smartphone and action camera. Oh iya, dari sana kelihatan ya. Nah, di sini Anda bisa lihat ada tiga axis. Ada action tracking, fast tracking itu kalau nggak salah objeknya adalah wajah kita. Jadi nanti kemana kita gerak dia ngikutin. Lalu ada object tracking, ada motion tracking, ada zoom control, ada time lapse dan panorama. Jelas ya. Bismillahirrahmanirrahim, kita buka. Tara. Wow, keren saudara. Nah, dapat amplop dari Brika. Apa isinya ya? Uang kali. Isinya adalah buku panduan sama buku garansi, kartu garansi. Kalau nggak salah 1 tahun ini. Thank you Brika Indonesia. Udah dapat bonus kaos yang satu ya. Kemudian kita juga dapat bonus ini untuk action cam. Kita udah dikasih bonus ini tempatnya namanya holder ya, holder action cam holder. Dan ini biasanya dulu dijual terpisah, tapi hari ini saya terima dari Brika Indonesia bonus gratis sesuai janjinya. Juga bonus ini tripodnya, ini action cam holdernya, ini free, sama kaos itu jelas bonus. Berikutnya kita juga ini dibawahi kabel data, bukan bonus, dan saatnya siapa dia? Brika B-Steady Pro. Keren banget nih. Oke, jangan kemana-mana,
Nanti kita coba nanti hasilnya seperti apa. Oke. 1 2 3. Tidur lebih dahulu. Berikut ini saya review gambaran umum produk Brica B Study Pro. Di bagian belakang ada roll motor yang bisa berputar sampai 320 derajat. Lalu di bagian samping juga ada roll motor yang bisa berputar sampai 320 derajat. Di bagian bawah juga dilengkapi dengan pen motor yang bisa berputar sampai 600 derajat. Lalu di bagian samping juga disediakan lubang skrup berukuran 1/4 inch yang bisa digunakan untuk menambahkan aksesoris yang dibutuhkan. Lalu di bagian bawah gimbal ini juga dilengkapi lubang skrup 1/4 inch yang bisa digunakan untuk menambah tripod atau menghubungkan dengan tripod. Di bagian samping tepat di bawah lubang skrup juga dilengkapi dengan 2 ports untuk menambah daya. 1 port USB untuk menambah daya smartphone Anda jika sewaktu-waktu smartphone Anda habis dalam kondisi recording. Lalu di bagian bawah ada port kecil untuk penambahan daya gimbal smartphone Anda. Pada bagian depan kiri atas dilengkapi dengan indikator lampu Bluetooth. Jika indikator lampu Bluetooth ini menyala, itu artinya smartphone Anda sudah terhubung dengan gimbal. Lalu di bawah samping kiri dilengkapi dengan tombol slider zoom atau fokus. Pada bagian kanan atas dilengkapi indikator lampu mode. Saat gimbal Anda hidupkan, maka lampu indikator ini pun akan menyala. Lalu di bagian tengah ada tombol joystick yang bisa digunakan untuk menggerakkan ke atas, ke bawah, ke kiri, ke kanan gimbal Anda. Sementara pada bagian tengah dilengkapi dengan tombol pilihan mode. Pada posisi paling bawah ada tombol on off atau tombol shutter. Tombol ini berfungsi untuk menghidupkan dan mematikan gimbal Anda. Selain berfungsi sebagai on off, tombol ini juga bisa digunakan untuk pengambilan gambar atau screenshot. Juga bisa digunakan untuk recording. Di bagian samping pula dilengkapi 4 lampu indikator baterai, sehingga Anda akan dapat dengan mudah mengontrol seberapa kapasitas baterai saat Anda gunakan. Lalu di bagian paling belakang ada tombol trigger yang biasanya digunakan untuk mengembalikan smartphone dan gimbal Anda pada posisi semula. Lalu di bagian dalam dilengkapi dengan knops keseimbangan. Untuk memulai menggunakan gimbal stabilizer Brica B Study Pro, kita pasangkan smartphone kita pada tempat yang sudah disediakan. Anda tinggal tarik pengait kanan kiri yang sudah disediakan dengan posisi yang seimbang. Pastikan benar-benar antara garis lurus dengan tombol home Anda sejajar. Jika ternyata keseimbangan belum bisa didapat, Anda bisa mengaturnya dari knob keseimbangan yang sudah disediakan. Caranya Anda tinggal putar ke kiri untuk mengendorkan, lalu Anda tinggal menarik dan mendorong sampai benar-benar smartphone Anda dalam kondisi seimbang, dan Anda putar kembali knob keseimbangannya ke arah kanan untuk mengencangkan. Setelah keseimbangan smartphone dengan gimbal Anda didapat, maka langkah selanjutnya adalah memasangkan tripod pada lubang skrup yang sudah disediakan. Lalu tempatkan pada posisi yang benar-benar sejajar. Dalam kondisi seperti ini artinya gimbal Anda sudah siap digunakan. Untuk memulai menggunakan gimbal, Anda bisa tekan tombol power on off selama 3 detik sampai indikator lampu mode benar-benar menyala. Ketika menyala, maka smartphone akan berbalik. Langkah selanjutnya adalah hidupkan smartphone Anda dan pastikan Bluetooth Anda benar-benar dalam kondisi on agar bisa terhubung dengan gimbal yang sudah Anda siapkan.
Langkah berikutnya adalah membuka aplikasi Brika B Study Pro. Dan jika smartphone Anda belum terpasang aplikasi tersebut, Anda bisa download dulu di Play Store, lalu ikuti instalasi sampai selesai. Lalu kita masuk ke aplikasi Brika B Study Pro seperti ini. Dan di sini Anda akan ditanya, pada tampilan menu ini Anda pilih bolehkan. Dan pada kotak dialog ini Anda pilih yes, agar smartphone dan gimbal bisa terhubung. Beberapa detik kemudian maka aplikasi Brika B Study Pro akan terbuka dan gimbal siap digunakan. Sebagaimana yang saya jelaskan tadi bahwa gimbal Brika B Study Pro ini dilengkapi dengan 4 mode. Adapun mode yang pertama adalah mode PF atau pan following, biasanya dikenal dengan mode standar. Untuk mengaktifkan mode ini Anda cukup menekan tombol mode 1 kali dan lampu mode akan berkedip 1 kali. Pada mode standar ini, motor tilt dan roll akan terkunci, sehingga kamera hanya dapat bergerak ke kiri dan ke kanan. Mode berikutnya adalah mode PTF atau Pan and Tilt Following. Untuk mengaktifkan mode ini Anda tinggal menekan tombol mode 2 kali dan lampu mode akan berkedip 2 kali. Pada mode ini motor roll akan terkunci dan kamera hanya dapat bergerak ke kiri, ke kanan, dan ke atas, ke bawah. Berikutnya mode yang ketiga adalah mode AL atau All Motor Locked. Untuk mengaktifkan mode ini Anda tinggal menekan 3 kali tombol mode dan lampu mode akan berkedip sebanyak 3 kali dan posisi smartphone Anda akan berubah. Pada mode ini motor akan terkunci, kamera pun tidak dapat bergerak. Dan pada mode yang keempat adalah mode AF atau All Following. Untuk mengaktifkan Anda bisa menekan tombol mode sebanyak 4 kali. Pada mode ini kamera dapat bergerak dengan bebas mengikuti 3 axis. Hai, oke guys, sekarang sesuai dengan janji saya, kali ini saya sudah pakai kaos Brika B Study Pro sesuai yang saya janjikan waktu unboxing. Dan kali ini saya akan mencoba gimbal stabilizer Brika Study Pro. Saya sengaja memilih lokasi di alam terbuka. Anda bisa lihat di samping kanan kiri saya adalah bentangan sawah dan di belakang ada gunung. Dan yang pasti kali ini saya menggunakan rekaman ini yang Anda lihat ini menggunakan gimbal stabilizer Brika B Study Pro. Seperti apa hasilnya kita saksikan. Dan jangan lupa bagi Anda yang belum subscribe channel saya, please subscribe, itu gratis. Tolong di subscribe biar saya bersama tim bisa berkarya semangat terus sehingga channel ini bermanfaat untuk kita semua. Videonya jangan di skip, oke? Saksikan sampai habis. Cekidot.